Awe tardi mi ta sinti mi sumamente honrá i orguyoso pa komo Minister di Hustisia i na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou por instalá señor Ellis komo hefe di Kuerpo Polisial Kòrsou. Un proseso ku a tuma su tempu. Pero, manera nan sa bisa na spañó, lo bueno se hace esperar. E instalashon aki ta sumamente importante pa entre otro e siguiente motibunan. E ta ofisialisá e funshon di e persona konserní i asina formalisá su posishon hurídiko. E ta duna stabilidat na e organisashon ya ku ta sigui kompletá e tim di maneho pa asina kontinuá na duna direkshon na e kuerpo. E ta hasi posibel ku awor tin un hende responsabel pa e organisashon pa medio di un dekreto gubernamental ku ken ami komo minister por hasi palabrashon, konsulta, deliberá, duna i risibí konseho i interkambiá di pensamentu, opinion i tambe informashon. Kuerpo Polisial Kòrsou ta pasando den un etapa di transishon pa loke ta trata liderato. Aparte di kapasitá miembronan di e kuerpo ku e abilidatnan nesesario pa yega na lidernan nobo, e organisashon polisial ta bezig ta skohe hopi konsiente modelonan di liderato ku ta kumpli na sirbi nesesidatnan di e komunidat lokal, pero tambe ku ta hasi posibel ku fásilmente e por haña yudansa i duna koperashon na e otro kuerponan. Anto mi ta kere, na promé lugá, ku un tim di maneho bon fortifiká, ku tin ménos preokupashon ku su propio status, lo tin espasio pa den forma di lead by example orientá i kaba di duna kontenido na e diferente asuntunan ku ainda tin pa atendé. Mi no tin e mínimo duda ku señor Ellis huntu ku su tim lo sa di hasi e organisashon polisial unu sólido, di kalidat haltu i ku ta kumpli ku e standartenan moderno manera ta spera di un kuerpo polisial. Ku awor mas ku nunka bo sigui ta un lider inspirativo pa asina tene e motivashon i e spírito di e kuerpo haltu. Mi ke finalisá felisitando bo, pero tambe bo famia ku lo mester sigui karga ku bo den e dempunan ku ta bini aki. Hopi forsa i éksito. Señor Sambo ta esun ku mi ta konsiderá esun di mas bon mucha den e tim di maneho. Esun ku semper su boka ta keda será ora nos ta den reunion, esun ku semper no tin rason, esun ku semper no a hasi nada nunka. Pues pa ami ta un honor awe pa instalá bo ofishalmente komo Hoofdbedrijfvoering i mi tin sigur ku abo konhuntamente ku señor Hilario i tambe nos korpschef ku a wòrdu instalá awe sabi lo sabi na manehá nos kuerpo polisial den e bon direkshon sigur mirando e retonan ku kuerpo polisial ta pasando den aktualmente. I ami por bisa ku siguridat ku abo sigur ta un persona ku no tin miedu di ningun reto. I mi sa sigur ku kiko ku ta ku presentá abo konhuntamente ku señor Hilario i tambe nos korpschef ta sabi na pasa den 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 e e partinan aki. I korpschef manera semper mi ta bisa bo, kòrda riba artíkulo seis den nos Rijkswet.